Incwadi yabaseKorinte yesibini, isahluko sesine iyafundeka. Ngenxa yoko, sinalo nje olu lungiselelo, sithi, njengoko senzelwe inceba, singathi mandla, sisuke sizilahla izinto ezifihlakeleyo eziziintloni, singahambi ngobuqhetseba, singalikhohlakalalisi ilizwi likaThixo, sisuke, ngokuyibonakalisa inyaniso, siziyaleze kuso sonke isazela sabantu emehlweni kaThixo, ukuba ke zigqutyuthelwe iindaba ezilungileyo zethu, zigqutyuthele kwabo batshabalalayo, athe uThixo weli phakade wazimfanekisa ngaphakathi kwabo iingqiqo zabangakholwayo, ukuze zingabengezeli kubo izikhanyiso zeendaba ezilungileyo zobuqaqawuli bukaKristu, ongumfanekiselo kaThixo, kuba asizivakalisi thina, sivakalisa uKristu uYesu ukuba uyiNkosi, sibe ke thina sizivakalisa ukuba singabakhonzi benu ngenxa kaYesu. Ngokuba nguThixo yena owathi ukhanyiso malukhanye ebumnyameni, okhanyisele iintliziyo zethu, ukuze kukhanye ukwaziwa kobuqaqawuli bukaThixo ebusweni bukaKristu uYesu. Ke kaloku obu butyebi sibuphethe ngezitya zodongwe, ukuze incamisa yamandla ibe yeyikaThixo, ingaphumi kuthi. Siyabandezelwa ngenxa zonke, singagxineki, siyathingaza singancami, sitshutshiswa asiyekelwa, sikhahlelwe phantsi asitshatyalaliswa, sihlala sikuthwele ngomzimba ukufa kweNkosi yethu uYesu, ukuze nobomi bukaYesu bubonakalaliselwe emzimbeni wethu. Kuba thina badla ubomi, simana sinikelwa ekufeni ngenxa kaYesu, ukuze nobomi bukaYesu bubonakaliselwe enyameni yethu enokufa. Ngoko ke kusebenza ukufa kuthi, ke kuni kusebenza ubomi. Sinawo nje kwalo moya wokholo, ngokoko kubhaliweyo kwathiwa, ndakholwa, kungoko ndathethayo, nathi ke siyakholwa, kungoko sithethayo nokuthetha, sisazi ukuba lowo wayivusayo iNkosi uYesu uya kusivusa nathi ngoYesu, asimise phambi kwakhe ndawonye nani. Kuba bonke abo kungenxa yenu, ukuze luthi ubabalo lwakuba lwandile ngabona baninzi, luphuphumisele umbulelo use ekuzukiseni uThixo, kungoko singathi mandla. Kubo nokuba umntu wethu wangaphandle uya esonakala, usuka yena owangaphakathi aye ehlaziyeka imihla ngemihla. Kuba ubukhaphukhaphu bembandezelo yethu eyomzuzwana besisebenzela ngokuncamisa kwaphela ubuqaqawuli obukhulukazi obungunaphakade, sakubona ukuba asixineli ezintweni ezibonwayo, sixinela kwezingabonwayo, kuba ezibonwayo zezomzuzwana, ke zona ezingabonwayo zezangonaphakade.